Nasik di guys obo hungke mia horror ani sija kazak khori masakriya nong nang thane blog phulungmani ekdom prawari se soklaise omo katal su kang wasas kan huwaisa habuli khip kang kan aye obet cover bo lamjak do obono bowi se thui se nasik di ko bebang habuloi para nokhala kasar mia bowi thui dong pra wasigi sotno inge jolia diba ang bohorni bisungno wakalong nai bipra sari khari ri hoka ga nai nai di omono tabuk ang somoi simarian pura kara kang no kaglia. Hello guys, joto no lamsugo tini ni ani ketal blogo hangkai tini ang tamo tamo khai khai rong na haino hai funuk nai genrong nai tong di tini ni ani blog no bo haino paisak jora tei gangkai norok ang video khai ke hangkai eba ke hang blog upload khai ke hangkai norok thau mane am ko nei mane video nai thuya hai rok ning kengke norok sarita norok bati hai nai musung ngangka ang abono next time mo ang tubunani try khai nai eba kheba tubunai aba hai tang gangkai abono please ang video ni pulaun sair nai norok ani channel subscribe khaijage rok hangke khai ready gangke tai bell icon click khaija hai bono bukha wo subscribe khaina ni mut chikring ke baike khaina ba heda subscribe khaina rong hangka sana nangya ko haino khai ro borok mane ni video no saja hangke ni video nai hosa han subscribe khayo aw abuto topona ang ani taraf se koina ni muchungo subscribe khai ready please nong ni support tai nong ni hamjakma mani no ani tini 48 ke family plus ngjak ke kha khlayo norok ano dati no 50 ke kari re nai nei dati ro 1 lakh bo kari nai nei kangkai nong ni hamjang mani sa ang tinom suk jorang nong ni hamjang mai ang ang kunu buya ga yango phungni satung manjagai ani ami thui tongo kangka bonong ke o sisia hainu sosa sosa pai warai iko nai di bonong hainu jalaro ta obong kangke gurugrai pura bobo buja khamsi toksi ko pano mane bo kisa hamai thanga buja gai dong kake topano mane asuk jingbo bufan je khai hanga ba nogon toni jon kha iko ba hainu jalaro aming no gata masa osisia kasa gathe khori hinga ke ani mia omte heke habulei ri phiro hojang mani nogole hapaya ko do nga saimia bufra haino ke norok wai ang sari go malai ne jotono no sari kaham guys gang nong no sammani sari go malai fina hening ke tang malai fi kam hongke abaja khlaijak ke khaklo bai songnani bagai obang to khaklo kleise nga yango songoi tongo oro moso som tai sutui rok rejak ke tabuk khaklo ongko khangka ba rui rekha ro a ke tabuk obono kaham ka kolei tui rui rekha nga kai omo kutukha ngangke mon khangke kari huchana ke ang tinasuk phunugi manlia ang mane kisa bijingi thangkabala ama mui songma jaga doi ang sokoi malia karon thapao songbalabon bagai ke yango roi rekha tabok motor gai motor no ngangke hake no ruta sung mane babung kangke uko motor no busli shmi kari rekha thokjagi ama hake rekhangke thokjongga ama bom hake thokjago bo surubisi atni ati puta bon sakhina ro surubisi na hanai ke tabuk je bai khaklu mon kha mon mani yagulo hangaro tugo berma roi tai piozo moso somroi boksari rika hangka tabuk hor brum brum ri tongo ke tabuk obo kutu khangkangke tai mosoro mon khangkangke gangla blai renai hingke gangla blai bri janai hangke kobong kha gangla somroi kaham ka sapigei bini je khani ros tongmani roi rohjak hingka ke obo hingka kai kaham ka sapigei nara khata bono hingka omo roi janai amdingke kisapan khaya guys norbo sana hingke saimana amdingke gangla blai chawi tongmono mane ekdom khafano thogi thango tangko sapigei ri hangangke mane amti somroi sapigei butei bini je ros karoi roh hangangke bo tamsane khawi tongo saimi yang jagota abon bagai chino hangkom haike chau kha khlai no haike jana hanai heda hingke tabo kot kutugoi tongkha mahen thaske fenaro phaibai kai bahaibo motom motom taiso oberma thogo kai berma ko thong ke to berma puti rok to obviously thogo heda berma puti rok hongke berma sa asal thongna nango hingke tabuk oro roi rekha sini gangla blai sapik jak no hingke tabuk bono kaham ke koloi akuoi kutukna ni renai tebo hingka ke se mui bo thongnai bele heda ba hingka ke nong nang phunugui thangana tini ang maisa esak jora kandong nai tongdi tini ni ani video no bahaino paithak jora nai di busukke engko kutugui tongkha markhe ngangke waisino nasingaila busuk yang ko bahai mani tongkha ang norok gele video nai tongkha bahai mangliana ekdom thoguje markhe ang amtheke thogjago phia blai u sapi gya karai rkhang gangkai mane songkang gangkai ang thogjago obahai gangkang ang thogjago phia ang gakhani bisingo thogjak mase gangla bathai thogjago do
Hingke phunga jiri jiri gangla bwthaibai aluk berama bwti rok jakai markhan thogo he de taibo norok bodo gangla bwtui thogjak kamin kaisa ni tabuk rwwi rwkha aro jagao agran sop brap masa karon mui kisa bwla masa ri rwkha hingkhe nok ni mano sapsanai sapchaya hinai hingkhe chwng baboi khoroknwi hingkhe to allergy gwnang chaya hingkhe kwkhwui bo akran som gobrap chaya hingkhe amasim chanai bwla bo masa ri rwkha hingkhe tai yang ani aming akran som gobrap muiyo rwkha bwla bahaimani iko phaikhe lolang lolang waisa no bohok chepra lolong lolong tong bini bethai bethai bwngwi hingkhe tabuk hingkhe chini mui hingkhe guys tabuk hingkhe chini mui monkha hingkhe norok ni mano tangai akran rwma logi logi nin mui monkha hinai atiya nongno bebang phungna hingkha je mui moi asas phunangani hingkhe video logoi thanglai diba hai deba hain kisa kisa phunugui rwo hingkhe norok hwno ta mane tangai joti mui rok mun kisa kisa nongno phunu hingkhe dati muni thangta hai deba hingkhe amongkhe babono bin dol gift rok hingmapuk bin birthday ni norok nainai di bini dol diary rok se gift rok yang bag rok hingkhe norok ba hingjaka kamin kaisa di tei calendar bo bono horoi ko kaisa khe swami vivekananda ni kaisa khe scenery gwnang hingkhe chwng omo naithokjaka ta hingkhe tabuk bini gift unboxing khai omo to diary se diary bono diary mang rok horsuka hingkhe nainai diko khuloka hingkhe obo simano ta hingkhe tabuk gift rok bini gift rok naipaibai akobai tabuk ang kisa maggie khlai jana hinui naio omkhe gajor capsicum motor tei moso kwthang kainui hingkhe obono ang tabuk rawui paikhe chikon chikon khe ekdom thas thas khe hingkhe ang omte haikhe mane chajagui do hingkhe phunga jiji rok chajagui paikha hingkhe mane ang blog rok khaiwi yang thangta jiji rok bwla hingkhe horo to ang ani login phun tui ma thuo tamoni hingkhe phun kwrwi hingkhe sabjan kwrwi hai ma tongo khala khala do aboni bagui pora horok ang waisapan phun rok charge rwya ekdom salo hingkhe ang mane aikheno phun charge rwwi rwo hingkhe ang maggie rok songwi chao ta aboni bagui mane phunukjak yang thango ayang phun rok charge rwwi tongo hingkhe bangkhe tini nongno ang phunukjana actually ang phungni blog rok bo phunugo haino waisa waisa khe phunuk rwjago hingkhe time maya phunukgo phunukjaya tangkhe tini ang omo songwi chana hinui nongno share khainai ta hingkhe norok nai tongdi som rwwi rwkha aro hingkhe gajor capsicum motor rwwi tak fry khai tongo hingkhe oil hingkhe mustard oil no rwkha chwng mustard oil no chajago hingkhe ba oro hingkhe maggie masala kainui hingkhe tabuk rwwi rwkha o kainui ni masala no hingkhe tabuk rwwi rwbai mani yagulo hingkhe obono kaham khe kol naipura markhe kolui bini je sakni bwtui phaiya diba aborok mane ransi ransi wngkha ang oro maggie rwwi tui rwwi rwnai hingkhe nongno ang phunukgha nog nai tongda ang asuk to sokra rwngya do tophano mane norok naidi ta hingkhe norok bo ano rwngya hingkhe phwrwngdi comment khaiye hai hai khe song hinai hingkhe chang teibo kaham khe rwngnani hai da hingkhe tabuk oro rwwi rwkha maggie kaisa no rwkha do hingkhe ang sasung sana bwla kwkhwui hingkhe to chaya maggie rok bo chao do haifano amtui ungkorok gwnang hingkhe bo chaya amtui haita hingkhe bo kisa fruits rok bo chaya mane papsi papsa rok hingkhe thokjago bo hingkhe ang oro tui rwwi rwkha hingkhe tabuk bono kutuknani rwnai haifano kaham khe kolai rwgana hingkhe donia blai kisa sa rwwi rwkha hingkhe haini kisa rwgui ta bahaina bagui hingkhe tabuk obo kutugui tongo kaham khe obo bono kutuknani rwnai hingkhe nainai di bwswk kaham khe kutugui akoi bahai phai tongkha hingkhe norok bo da haikhe thokjak na haino normally tui simi rwwi songkhe ta thokjak am haikhe thokjak kamin kaisa angkhe amtahai rok mane bisi daily daily thokjagya do haino normally tui rok rwwi songwi chakhe ang bo thokjago ta hingkhe tabuk hingkhe kolai tongo ang kaham khe hingkhe bahai bo motom motom phaijuka hingkhe taisa ang mai bo ukhui tongmani bwla hingkhe amo khe chana muchungui tongkha tanga hingkhe iko bwtui kisa chara wngkha sasi ni sai hingkhe tabuk kaham khe kolai tongo haino hingkhe kaham khe kolai nai tongo tapora mix khaina nangya diba haidaba kol kisa mui rok bo thogo hingkhe baksa koljakhe tongo baksa khe mui rok bisi kol hingkhe package tongo diba haibani maggie rok kolai chana mani ang kolai tongo hingkhe norok naitongdi tini ani video no bahaino paithakjora logi rwoi hingkhe obo ani tabuk moso monkha iko bwtui kisa chara wngkha hingkhe tei maggie bo kaham khe monkha hingkhe bo monkha hingkhe ang mai khurui nyaka do hingkhe ang nogo saiming sai diba ang mai khurui tongo hinai hingkhe aboni bagui mai khurui nyaka hingkhe ang naidi oko yango mai khurui nyaka hingkhe ang nogo saising sapano ang akran chaya hinai ama ani banda akran khakchana rwgui rwkha hingkhe narakjak nungmani bagui allergy bari thingna akran somkor rap chakha hingkhe tophano ang nugui tongmaliya bogui nyakha do hingkhe chakha chana bagui ta chaya ho hingkhe nainai di bwswk chaya chasa tongoi tongkha maggie bo sangjak yango tongo gangla blaibai akran somkor brap bwtui thoksuka kiha chainai mani som do oko gangla bwtui ta hingkhe ongko yango tongo khaklubai mui hingkhe ba maibong pungui chai mansi nani belai hingkhe norok bai ang maichabai malai phunai guys hingkhe finally guys ang maichabai keha tabuk maichabai mani yagulo ang tongui tongo hor sukon tubai kinui iko bobor thui tongo hingkhe tabuk hingkhe hor tongui tongo hingkhe ba hingkhe kisa ekdom pura
makarok tung ngani ngangke norok boda masing jorok hor tong kharam najak pia ani allergy nang masing ke horok tong hangke tasa mane koi ma herong hune amon horok ma tong hangke guys norok sadi nok tini video no bahai nangjak kha hangke kha khlaio naithok jak na hane ke norok ni bagai ang next tebo kaham kaham video tubui tongo abon bagai please ani channel o subscribe khaijaki hangka subscribe khaina di kangkai tinin bagai asung guys next vlog norok bai tasa hai kam kare khama lai bye bye guys.